Siasa na omonyasiasa nde korwa North Mugirango, nagokire nache ogocha kwane nokwamana kware ekiagera ekero omosike keganda oyio ore omosani one ateba ng'a natagete gotarana na omogabana Nyaribo, imenifurahisha sana. Enyameni enyameni eria konya mobwatanete aria, naroche riberera riasoire boke, roche epaara yaremirwa, na inche ngotebi nyara omogabana ng'a for the honor y'omong'ina, ekero ogocha korwa ebudget y'erami obeke epaara ekwansa erami. Naende amang'ana a siasa momanyete ng'a 2027 lakini 27 haiwezi kuwa rahisi kama hatuwezi tembea hapa katikati pamoja. Gose bono tari boigo? Igo omosike keganda, genderera igo, bwatisia omogabane egasi, onde rora onde ore isiko, mong'use gocha amo, riberera rikanyeke, ekaunti yaito egenderere. Erio omoiso, tiga tindi mobungo West Mugirango tiga mbatebie pole ekiagera nasuka ekero narigereria amang'ana akene aria, nkanyora ng'a hatuna barabara hata moja. Between Nyamira and North and yet we have an MP okorokwa Stephen Mogaka oria ore oria ogoteba two term abande togoteba one term. Erio ase togotebera one term momanyete ng'a ntobwate omomura korwa okorokwa Fred oyio naintwe togotenena nere mpaka omoiso. Gose bono? Bono omomura oria o two term etokometi ng'a yerete chinsa chiogochia ekero epara ekobarwa atebe ng'a nainche West Mugirango gose bono para teiyo atekire korosiwa? Igo bono ekero mogocha gokora obochori, moinyore ebinto ebio. Moche konyora engaki eyio agacha gotenena agosaba chikura, momonyore ng'aki ebudget yaetete aukuomba parapara kwa sababu hiyo ndio kazi yako orikwa pare national government. Pole sana ase efamiri ntokwana amang'ana amange ekero ngotwere first lady thank you ase ogoika nyaribo nimanyete ng'a oyo noyo aunty yao nere ogokinetie pole sana ko mokogenda baria mwachana mogende baria mogende mogende Nyasaye moike buya thank you. Chiebweerie eye, chairman bw'eparty Gesisa, egento inche nare ngokwana nekemo. Gavana, toe enchera. Omogusii nkorera are. Onde taria gototebia ng'a eng'ombe nekaro ekare gokamwa. Eng'ombe eyio teri eyaito. Eng'ombe osigarete teri yao. Igo bono egocha koosimamia. Bono eng'ombe yaito tobwate matiang'i. Abanto mwensi moigwete? Enchera neyemo tokogenda, gavana toorokie, naende ekiangwakire na mbuya mono, chipara iga buna naete iga korwa omwagama aria chipara nyore egoita isiko bwane njang'urwa. Bono mogenderere iga naende ingo naende orachie gogotiga. Gose igo ntorochane na egasi ore. Genderera buya, ebwatisie. Tiga tosoe ime tobwatie omwana oito okorokwa Fred Okengo Matiang'i. Mbuya mono. Igo nainche buna nacha atari oboire nacha, amarieta ane Joel Ombongi Nyang'au, ekerangweti, ninche omo MC o Bukira Ward, goetani siasa intwe na abanto abamo, gose bono? Ekiagera ankio tokomanya buna bokia, inkoboria obogabana keganda abe deputy yane, mbobe ndakore? Keganda nkwaigwa? Na nki bogoki buya mborie obogabana obe deputy yane? Tekoba buya? Lakini Esau riare omorisia are omonene abe gavana mbe deputy yaye. Lakini ase bono iga nobori bumara ikomi omogabana o Nyamira naki akorokwa? Bono ntweite ng'a nere nere togosupport egere nere akore engaki yaye akore egasi egasi yaye mono. Intwe natona korwana oroche tari chi chieri chikorwana ngekoumia obonyansi nigo abanto baminto. Bono rende mokorenda nonya nobonyansi, tiga Nyasae abansenerie korwa bokeira mbabakuanie naende bantebi mbae pole pole enene. Mheshimiwa Kiganda mbuya ndoche mobwatesetie egasi naende ande onsi kepindi kemo kero ki nkiana goisana monto akore gasi. Kiganda tiga ana gopambana Naende anki bogokia buya buna orabakwane buya onanore kobakwana buya ao, nabo okonyora naende bagotumbire gento. Mbuya mono Nyasae tiga abansenere. Kanisa motwabere, kanisa mutusamehe, wote hao wameongea hapa.